Tama bot bulu koko na bot wan bulu ka waje bulu noi mwaka para boro mi oi mwaka piera dek wiya bi ena ye category pa bulu ma te lok bot gi ti kodi jomon gi rideo me beri kin bulu tena walwado ero kate wiwu tama bot bulu tieni machalo bulu ikar ka kwi ene mi achiel pedo kete la tela moni chalo babani pedo kete la tela moni chalo your future up madung ena ye dong kuni weng ti chie maka gino moni pedo time chi de blaming en pete la tela moni chalo lubani angeti ni angoma anti wajene ni machalo bulu miri wa pi kwono tieni akwano matek anong ticho anyom dako na anong lutino work family ena ye tampa bulu weng miri pa bulu kita no ti kwede eta ngola matino biro chi ngolle tamma dong bot bulu kara ka kwini peite la tela mo chalo dong lubani te lutela nyo duration mi kwi ene chalo gin mabino by the way nyo gin mo ngola mere but your future should be lined together machalo bulu chire campaign ni dano tika chiro pede chir ni dong duk tichi makala tel ti chiro ka mo miro kiet kidi te ngwech ka mo miro yet pir chet kunu koni tim ngo machalo bulu be flexible please teka gino mono tum ngake tim gimone ena yo be konyu paving yo nyimi machalo bulu I'm very sure ni in machalo bulu no itiki goals ma in setting pe nyimi anene atila fonyo science and mathematics primary level mirina pia nyimtie penido abito ai fony eno goal mana setting wiya anatila fony but pe achai tich mo kiken at one point atiu tich mo ken maromo tiune mi achiel I have capacity atimo kickboxing ani anda nene wiya eni mono mier ko konya ni afonyo dan aerobics afonyo dan self defense en mono manok magimiane konya pe loro wiya ni da bere ot kwan ken mi ario an atamo awaji kita do ngati kickboxing abena tila fonyi what should I do miera bet at least protective to the society abedo bouncer achera odi gai mielene otieno mi o chaba bira bor mi diwo ma ot miel kete ki mia piera dek mone piera bij mone adugu kede gang udiko chon mana ani aweko giro mone gang ne na liwa para bij liba di mone madam chake kenyu no achira gang kwan ka duwe tum bene konya meno kita ate atik kwede mi ario ayel anoni atiki capability mone awero we ke lutela do adek magiti atik kere gangwa ya gago kacha gimia gimone manok noke konyo lutieno na konyo dako na konyo gangwa ati tiktok ka ichere subscribing I know Gino the champion kate ke line na chela waje now e Uganda kan ngoma mete what should I do well at least duana mono beno winye aneno line awachi mon teke nene yelo gi matatek people will know you atia yelo mon TikTok a yelo gi TikTok right now at least ka bolo video more people would want to see influencing dano ka kenyu now adugi politic and vision na matek pe politic ana mero bero latela ya nyim
dok bene gino mo ken ma wunu bitimo machal lutela tien loke ni an ati aneno ne to gain my career pitelo tela i anyim amiro bedo latela tien wunu bitelo tela wow miro wekewa I'm very sure ni wunu bi wekewa tela di wan ki lutino wu ma wunu ti grooming gini wabi yelle kwed gi kany so tela ki leo utwa mwille ati businessman be tim business mo matino tino kidong bene ibicharo kuja bolu chiente bene furu machalo bulu pelo wiyo ka chiel bulu mogu ma pejo magiromo tiyo tich mabejo wigi ulingo let your head function na nyim tim gino mo eken ma iromo timo ne pe kuoni so long as ti what align with the law gimo maraj mo bitimi peke pe wek ngero mo vuoli kono jam mo gata betting latin ka kwiro kar ko man no wiyo lingo pian go chim ko ala tera mon ko mi agero mo ko tim ngo dong peke dong doge betting wek wi ko tama nyim ma chalo bulu pete la tela mon chalo babani the only person ma wero neno ni ini succeeding logo ni aye babani ke mamani pila tela mo pinger mo ken ma pe wati wadi ni bene pe ye neno ni i sera nyim ti dong la tela mo ma be pe ke nyuale uni kwede kero hope yo we come no please machalo bulu be ma wi tuolo meno tam mabot wa foy